Panika kwambiri ndi matope, unasala mutu okha. Amatha kuyankhula bwinobwino pakuti amakuwira anyaka nyumbayi kuti apulumutse, ndiye potinso anyaka nyumbayi ndi anyamata amene anasatita thamene tili apo tathamangira, taumbuka madzi, ngakhale madzi amadusa ma force, koma tinakwanisabe kukumbuka pakampulumutsa mtsikana ameneyi. Koma mano panali ntchito yayikulu kuti timtulutse chifukwa kuti panali matope okhaokha mpaka tinakwanisa. We hear a voice of a child crying, "Please save me, please save me." Then after opening the door, then we have discovered that we have surrounded with mud around our house. The mud all over, there is a mud. Vuto latigwera, sakugona, kuvutika.